Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 23 tarík Septembor 2025, mongolbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. ARSA r hámla Arkanor zaga zaga. Aikkaf cóorot Rohingyar zimmadar ókkolore dakaiyóre mocuwara goijjé militariye. Militari hókumotor gáñthi ókkolore kobza gorér NUG ye. Arkanor Poto cóorot militari perecani decíttar uore. Rohingya ar Bangladecilla World Bank e dibo hoiyé modot. Hóboror tofsil. Rohingyar torofóttun hátiyar dóijje dé dhái ARSA r torofóttun Arkanor zaga zaga hámla ókkol ehónor thaimor mazé becá-becí gorí aiyér dé yiánore ARSA r torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanot asé dé Mog bagi ókkolore dinottú dine lustan gorí féladde yiánore yó ARSA r torofóttun elan gorí aiyér dé yiánottú ehónor thaimor mazé 20 tarík Septembor 2025 lóti aij foijjonto larái ókkol Arkanot mazé ARSA r torofóttun becá-becí gorí aiyér dé íbar mazé ARSA becá-becí kamiyabit asé dé yiánore yó ARSA r membar ekzonor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanot asé dé hár tokkar manúic ókkolólla bóliyóre ARSA r torofóttun báfa sinta gorí zadde yiánore yó elan gorí aiccé dé yiánottú ehónor thaimor mazé Arkan raijjot asé dé Mog bagi ókkolor gáñthi ókkolore yó hótom gorí féladde yiánore yó ARSA r torofóttun elan gorí aiccé dé yiánottú Mog bagir gáñthi ókkolot accíl dé soli egara foijjonto ARSA r torofóttun furi lustan gorí féladde yiánottú zendin malfottor asé iínore yó kobza gorí loi faijjé dé yiánore yó ARSA r torofóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Nizor koumottún hátiyari dhái beggúlun ettefak zonor mazé becá-becí faida asé dé yiánore yó koumor torofóttun elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army r torofóttun Arkanor zaga zaga hámla ókkol becá-becí gorí aiyér dé yiánore yó saf saf goríyóre elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé ARSA riport. Arkanor raijjo Aikkaf cóorot asé dé Wangrisu zennúa U Tin Lengor torofóttun Septemboror 20 taríkor hálotor mazé Aikkafot asé dé Mengsing Fara hoóde yiánor mazé Rohingyar alem ókkolore dakaiyóre mocuwara gorí aiccé dé yiánore militari hókumotor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Islam dórmo manoiya Rohingya musolman ókkolore elan gorí aiccé dé añára musolman ókkolor fúañti tíyaiyóre ham gorí zaiyum en hoiyóre militari hókumotor torofóttun Rohingya ókkolore báir ókkol diyóre hotábattára ókkol hoóiyoré aiccé dé endilla hóbor ókkoló neli aiyér dé yó asé. Rohingyar fuainde elóm foribár babote uddú biyaramottún basi faribár babote uddú fara ókkolot asé dé IDP kemp ókkolore saf sutara goríbar babote yó kucíc gorí zaibou en hoiyóre yó militari Wangrisu U Tin Lengor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. 2012 lótiyóre Aikkaf cóoror mazé gólai aijjé dé Rohingyare aij foijjonto cántir torof loi nizor farat nizor góror mazé dedde nái. Ehónor thaimor mazé Rohingyare dakaiyóre báil ókkol diyóre aiyér dé iín militari kounsile hamor mazé Rohingyar fuain dibolla kucíc gorédde hoiyóre yó elan goijjé. Yián óiye dé Aikkaf cóor riport. Bormar decór Sagaing Taing hoóde yiánot asé dé Bimmong cóoror mazé NUG r PDF or torofóttun militari ókkolor uore ocánti perecani di aiccé dé íbar mazé becá-becí NUG kamiyabi óiye dé yiánore NUG r torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. NUG r PDF or torofóttun dinottú dine militari ókkol loiyóre hámla ókkol gorí aiyér dé íbar mazé NUG r militari ókkolor torofóttun militari uore becá zobordós hámla ókkol gorí aiyér dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé NUG riport. Arkanor Port cóoror doriyat mas saidé giyé dé decítta háñtzonore military torofóttun leigiyói dé yíanore Arkan Bay Newsot lekí aiccé dé yó asé. Septemboror 16 tarikor hálotor mazé mas mari wafes aiyédde thaimor mazé Port cóoror decítta háñtzon no tinnán dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yíanoddó bonduk solaiyóre buth ókkol dóijje dé yíanore yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Port report. Bangladec Kos Bazarot asé dé Rohingya musolmanoddó atarafor garami ókkolólla buli World Bankor torofóttun 700 miliyon thiañre modot gorí zaibo hoiyé dé yíanore World Bankor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Atarafor garami oddó Rohingyar zibonor babote hár thaimor mazé World Bankor torofóttun báfa sinta gorí zaibo dé yíanore elan gorí aiccé dé yíanoddó dabai ucítor babote oddó saf sutarar babote thiañ ókkol hóros gorí zaibo dé iínore World Bankor torofóttun modot gorí zaibo dé yíanore yó ejlasor mazé elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Bangladecor kemor mazé perecanir mukabela gorí aiyédde Rohingya ókkolólla buliyóre hámic kom World Bankor torofóttun modot gorí giyé dé asé, gorí yó zaibo, sámme yó dibo hoiyóre yó World Bankor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto garami ókkol zennín goriba asé ítarare yó hámic kom World Bankor torofóttun zeddúr fare eddúr modot gorí zaibo dé yíanore yó elan gorí aiccé dé yó asé. Hás gorí Bangladecot asé dé Rohingyaye World Bankore cúkuriya adai goríyóre aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan Rohingya Culture Newsor mazé 1 gónta age uggúa hóbor tulilam, hóbor gán añáttun thani féla foijjé, mana gorí diyé dé yíanolla. Hás gorí ARC Rohingya Mediar hóbor ókkol onoráttun thaim tu thaim saitó mone hoódde óile channelore subscribe gorí rakó. Arkanor hóbor ókkol hoiyúm dé thaimor mazé onorár hañsé agottú zaiyóre foóñsibóu goi. Hár thaimor mazé añárár ARC Rohingya Mediar fúañti tákiba. Sóiyi hóbor ókkol, nizor koume fosón goré dé hóbor ókkolóre añára onorár muúntun incálla tulí dóri zaiyum. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.